Dans la cuisine, la nourriture était là. Oui, il n'y avait que ça, de la nourriture dans la cuisine. Partout, elle était là, la nourriture. Dans tous les coins, dans tous les recoins de la cuisine, la nourriture. Elle ruisselait entre les joints du carrelage. Elle grouillait dans les placards de la cuisine. Elle me regardait de ses yeux avides, la nourriture. Elle me racontait comment la prendre, comment la faire tomber fermement dans la gorge, comment l'enfoncer en moi, tout au fond de moi, comment la posséder avec mes doigts et mes lèvres aussi. La nourriture m'avalait en entier, elle m'ingurgitait beaucoup, elle me mordait partout, la nourriture. Elle m'aguichait comme ça, avec ses formes rondes, ses formes micro-ondes. Une texture si douce, une texture couverture, une texture armure, dure, très dure, qui faisait mal, un mal de chienne aux mandibules. La nourriture, c'était dur de tout mastiquer, de tout découper, de tout savourer. La nourriture, elle m'attrapait les mains fortes et elle ne les lâchait pas, les petites mains. Non, jamais elle ne les lâchait. Elle faisait ça avec moi, la nourriture. Elle rentrait dans ma tête comme un ver et elle n'en sortait pas jamais. Elle se cachait très loin, aussi loin qu'elle le pouvait. Et elle creusait des cavités dans ma tête, beaucoup de cavités. Et elle m'ouvrait en deux, comme ça. Elle me traversait dans tous les sens. Et de haut en bas, elle me traversait. Et de bas en haut aussi. Et il n'y avait que moi et elle dans la cuisine. Moi, toute seule, avec ma solitude et la nourriture. Toutes les deux seules et ensemble dans la cuisine. Ça se passait sans eye contact entre la nourriture et moi. C'était simple. Nos regards étaient voraces. Nos regards disaient oui, sans avoir besoin de me dire voilà. Et moi, je me jetais sur elle. Et pas de préliminaire entre la nourriture et moi. Et moi, je déchiquetais ces emballages en plastique. Et j'enlevais ces croûtes de nourriture. Et je l'enduisais de crème et de beurre. Et je la rendais belle. Et elle glissait encore mieux dedans. Et elle s'emparait de tout et de moi. Et il ne restait rien d'autre qu'elle. Elle était l'odeur de la peau de maman, la nourriture. L'odeur du cou de maman. Elle était les doigts pleins de pâtes de maman. Elle m'enlaçait la nourriture. Elle m'embrassait, me caressait la bouche, la salive, la langue. Elle faisait mouiller mes lèvres. Mes dents se levaient et la désiraient, tout à l'intérieur d'elle, la nourriture. Elle était tout ça, la nourriture. Dedans le corps, dedans le gosier, le sucre s'introduisait, le sucre se dandinait dans l'orifice. Le sucre fermait la porte du vide. Il tranchait dans le vide de maman. C'est ça qu'elle faisait, la nourriture sucrée. Elle ouvrait ses bras grands, ses bras de tendresse, ses grands bras de maman. Elle les ouvrait, ces bras de maman qui m'ont tant manqué. Elle me donnait le sein. C'est ça qu'elle faisait, la nourriture. Et je tétais ses seins longtemps. Et le soleil tombait pendant que je tétais ses seins lourds de lait sucré, pendant que je les vidais un à un de leur substance. Ils
tombait le soleil. Et le bleu devenait noir. Mais je n'avais pas peur que la vie passe, car je voyageais dans le temps, dans les bras de maman, à la place de mourir. C'est ça que je faisais dans la cuisine. Je me faisais un berceau de maman. Je retrouvais maman et la nourriture était là, et elle était là partout dans moi, et maman était là, et je n'étais plus seule. C'était moi la nourriture, c'était moi dans la cuisine. Maman, c'était moi, là, elle et moi. Et puis, je la rendais, la nourriture. Je la redonnais, comme ça, très vite. Elle passait de moi à dehors. Voilà, comme ça, elle s'en allait. Elle me pénétrait, mais elle ne restait pas. Et puis ma bouche pleurait, la nourriture, ma bouche hurlait, la nourriture, ma bouche était fleuve en crue. Ma bouche était torrent de boue, la bouche se vidait, se vidangeait du vide dans les toilettes. Parce que j'étais une fille. Et une fille, c'est comme ça. Une fille, ça ne prend pas de place. Une fille, ça s'espace. Une fille, ça s'efface. Et c'est comme ça que je devais être, oui. Une fille lisse. Une fille avec la peau lisse. Une fille avec la peau sur les os. Une fille avec des creux dans la chair. Une fille affamée. Une fille. Une petite fille. Une minuscule petite fille. J'étais une toute petite fille si minuscule que même la nourriture, je devais la quitter. Car je voulais être belle. C'est comme ça quand on est une fille. On doit être belle, sinon on n'est rien. Et moi, je ne voulais pas être rien. Je voulais être tout. Je voulais tout. Et pour être une femme digne de ce nom, il faut être belle et mince, sinon on est moche et les hommes ne nous regardent pas. Et si les hommes ne nous regardent pas, on n'est rien dans ce monde. Alors, il faut être belle, c'est comme ça. Et je voulais être belle pour ne pas être maman. Maman qui cuisinait tout le temps la nourriture dans la cuisine. Tout le temps, elle cuisinait maman. Tout le temps pour disparaître sous la graisse. Tout le temps, elle mangeait la nourriture dans la cuisine car elle avait été dévorée, maman. Pour ne plus être comestible, elle mangeait de la nourriture maman. Donc, elle était devenue moche. Alors, elle n'était plus rien, maman. Et moi, je voulais me venger de ma mère, me venger de ses bras et la venger aussi. La nourriture, c'était pour retrouver maman, mais la rendre, la déposer, c'était ne pas être maman, surtout pas. Alors, la nourriture avait le goût du vivant et du mort. Le goût putride de son cadavre brûlait les tuyaux, tous les tuyaux, les miens et ceux de la maison aussi. C'était une charogne, la nourriture. Elle était pourriture, elle était salissure, elle était blessure. Les toilettes étaient un cercueil pour la nourriture morte. Et puis, je tirais la chasse sur la nourriture et sur maman, comme on utilise une putain, sans état d'âme. Ensuite, c'était fini, et j'étais libre. Jusqu'à demain.